merched fi nawr ym Mhencampwriaeth benywaidd adran y Texel. David Jones, mae pethau, mae rhyw awyrgylch drydanol mewn amgylch y celch, yn Ofnadwy, oes, A gynulleidfa i gyd wedi ymgasgludd o'r i weld y cyfan yn digwydd fan hyn nawr. Yndi, a mae yna sawl beirniad ochr allan i'r cylch yn trio wneud i benderfyniad i hun i fyny pwy sy'n mynd i ennill. Tair yn y ras a 2 deulu. Y ddwy gyntaf, yr hen ddafad a'r ddafad flwydd oedd o Bennett, Glas Ucha Meifod, ac yna Proctors o Swydd Gaerhirfryn gyda'r oen Fenyw. Ia. Mae'n edrych. 3 dafad, 2 dafad ac 1 oen eithriadol o dda yn gredyd Sir Bryd ac i'r Brydars. Edrych yn eithriadol o dda a mae'n ofnadwy agos rhwng y 3. Mae yna 2 ddafad gref gyda'r Bennett, a wedyn mae'r oen Fenyw yn real spargen, yn dywi? Yndi, mae'n rhywbeth special am yr oen fanw yma. Oes, mae'n oen fanw hynod o dda. A mae di ennill yn yr Yorkshire cyn dod yma hefyd. So mae'n eitha oen fanw, yndi. Fe enillodd hi Is Bencampwriaeth Ryngfryd yn Swydd Efrog, yn dyfe? Do. A mae hwnna'n dipyn o beth i oen Fenyw. Yndi, mae hynna'n danos pa mor dda di. Ond teulu'r Bennett yn aml yn cyrraedd y brig fan hyn hefyd? Yndi, efo 2 ddafad eithriadol o dda sydd yn mynd i fod yn... Mae'n mynd i fod yn agos iawn rhwng y 2. Mae yna bwer yn y 2 ddafad, oes e? Oes, dyna lle maen nhw'n ennill, maen nhw'n hyn, mae yna bwar yn nhw, a mae'n anodd i chdi fynd heibio'r bwar yma. Mae'r cig yn y lle iawn yn nhw hefyd. Ond teulu'r Proctors wedi ennill gyda Pencampwriaeth Gwrwaidd gyda oen hwrdd, a mae brawd, yr oen hwrdd sydd gyda nhw fan hyn nawr, o'r un tad. Yr un tad, ia. Gostiodd y maharan yna Sportsman's Batsman gan 1,000 iddyn nhw, a mae hynna'n andros o lot o bres, a mae o wedi gweithio iddyn nhw, a dwi'n siŵr gan nhw dipyn o'r pres yna nôl yn y sili flwyddyn yma. Wel, oedd y 3 o'n yn sefyll gyda'i gilydd yn gynharach, a oedd y 3 o'n nhw'n debyg iawn. O'ch chi gweld y stamp? O, na stamp, oedd. Oedden nhw fatha pys mewn tind oedden. Yn amlwg yr hwrdd wedi rhoi ei stamp arnyn nhw. Iawn, dwi'n credu mae'r ffon yn wylo'r beirniad. Mae'n cael cipol o sydyn a mae'n cerdded ymlaen at yr oen Fenyw! Ie, da iawn. Teulu'r Proctors wedi gwneud i eto Swydd Gaerhirfryn. Da iawn, di gael cynta y champion efo'r oen gwrw a'r oen fanw. Gwych, de. Arbennig o dda, a nawr mae merch Proctors yn dod lan. Yndi, fysa'n andros o gamp. I weld pwy fydd y gil wobr. Fysa'n andros o gamp sy'n cael cil wobr hefyd, fysa? Wel, diolch o galon i chi Dafydd, na fi nawr ymlaen i weld shwd mae'r teulu yn teimlo wedi ennill y dwbl Pencampwriaeth benywaidd a gwrwaidd. Well, Jeff. Thank you very much. Congratulations, Joe. That's an amazing achievement. Yeah, to win both the male and the female, it's just at a show like this, it's just it's an incredible feeling. Yeah, brilliant. And it's nice to see the whole family taking part as well. Yeah, well, they're the future, aren't they? So, yeah, you have to let them do it. What's so special about the Welsh Show for you? It's just the atmosphere, and everybody's so friendly, and it's just if we had to pick one, this is the one we'd pick to come to every year. Yeah, it's just the atmosphere is amazing. And you're taking a lot of the championships back as well with you at the same time. Well, hopefully. You have in the past. Yeah, I have done. Yeah. Well, congratulations and good luck later on. Thank you very much. Cheers.